cela de tout notre cœur. Oh, Rocheda, fondu pour moi. Laisse-moi me cacher en toi. Laisse-le avec le sang qui coulèrent de tes plaies. Être un double et remis pour sauver, me rendre pur. Puissent les larmes écouler et mon zèle s'éteint. Rien ne puis me purifier. Toi seul tu peux me sauver. Dans ma main, rien n'est porté. Oh, je m'attache à ta croix. Tandis que j'aspire ce souffle. Quand mes yeux yes. Et quand je me lève, je te verrai sur ton trône. Rocher d'âge fondu pour moi. Oh, laisse-moi me cacher en toi. Amen. Avec nos mains levées vers le Seigneur, nous allons encore chanter ce premier couplet. Nous allons chanter encore Rocher d'âge fondu pour moi, car c'est notre désir ce matin de se cacher au Seigneur. Rocher d'âge fondu pour moi. Oh, laisse-moi me cacher en toi. Oh, laisse-le avec le sang qui coulèrent de tes plaies. Être un double et remis pour sauver, me rendre pur. Oh, merci Seigneur. Chaque jour, à chaque heure, tu es mon rocher. Oh, chantons cela de tout notre cœur. Oh, chaque jour. Oh, chaque jour, à chaque heure, tu es mon rocher, Jésus. Oh, chaque jour, à chaque heure, tu es mon rocher. Oh, chaque jour, à chaque heure, tu es mon rocher. Oh, merci Seigneur. Oh, chaque jour, à chaque heure, tu es mon rocher, Oh, Mazoua, posé, Magatine, yes. Oh, Mazoua, posé. J'aimerais qu'on le chante ensemble l'église. Chaque jour, à chaque heure. Chaque jour, à chaque heure. Tu es mon rocher. Oh, chaque jour, encore une fois. Chaque jour, à chaque heure. Tu es
adoration pour nous projeter. L'amour de Dieu est de loin si grand. C'est cela. Pierre, tu peux commencer. L'amour de Dieu est de loin plus grand que langue ou plume ne peut le dire. Chantons cela de tout notre cœur. Oh, l'amour de Dieu est de loin plus grand que langue ou plume ne peuvent le dire. Il va plus loin que la plus haute étoile. Il atteint le plus bas enfer. Le coupable sur son fardeau. Dieu donna son fils pour vaincre. Il réconcilia Son fils errant et pardonna son péché. Oh, voilà l'amour de Dieu, combien riche et pur. Il est sans mesure et fort. il demeurera Éternellement le chant des saints et des anges. Quand le temporel va disparaître et les royaumes terrestres tout. Quand les hommes, qu'un dernier hommes refusent de prier sur les rocs. Oh, l'amour de Dieu, tout ce sans mesure et fort, grâce infinie. Oh, la race d'Adam, le chant des saints et oh, voilà l'amour. Oh, l'amour de Dieu, combien riche et pur. sans mesure et fort, il demeurera éternellement. Le chant des saints, Le chant des saints, on enchaîne. Et des anges, oh, pour l'amour que tu m'as donné, je te louerai, je te loue. Oh, pour l'amour que tu m'as donné, je te louerai. Oh, que ferais-je pour toi? Que ferais-je pour toi, Seigneur Jésus? Tu m'as tout donné, tu m'as tout donné. Je vivrai pour toi. Je vivrai pour toi toute ma vie. Oh, vie dans mon cœur, tu m'as tout donné. Pour le salut que tu m'as donné. Je te louerai. Pour le Je salut, te louerai. oh, pour le salut que tu m'as donné, Jésus. Je te louerai. Que ferais-je pour toi? Pour toi, Seigneur Jésus. Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Je vivrai pour toi. Je vivrai pour toi toute ma vie. Oh, vie dans mon cœur. Vie dans mon cœur. Tu m'as tout donné. Pour le pardon que tu m'as donné, Jésus. Je te louerai. Oh, Je te louerai. pour le pardon que tu m'as donné. Là à la croix, je te louerai. Je te louerai. Que ferais-je pour toi? Que ferais-je pour toi, Seigneur Jésus? Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Je vivrai pour toi. Je vivrai pour toi toute ma vie. Vie dans mon cœur. Pour le prophète que tu m'as donné, Jésus. Je te louerai. Pour le prophète que tu m'as donné, Seigneur. Je te louerai. Je te louerai. Que ferais-je pour toi? Que ferais-je pour toi, Seigneur Jésus? Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Tu m'as tout donné. Je vivrai pour toi, Seigneur. Pour toi toute ma vie. Vie dans mon cœur. Et on est parti. Oh, l'amour de Dieu est si merveilleux, l'amour de Dieu est si merveilleux, l'amour de Dieu est si merveilleux. Oh, quel amour, oh, l'amour de Dieu. L'amour de Dieu est si merveilleux. L'amour de Dieu
renverser. Il est si large qu'on ne peut le contourner. On enchaîne, on enchaîne. Quel amour. Oh, Dieu dut aimer un pécheur tel que moi. Il a changé ma tristesse en joie. J'étais sans repos, il m'a ramené. Quel est ce merveilleux amour? Oh, quel merveilleux amour. Oh, quel merveilleux. Que Dieu aima, que Dieu aima un pécheur tel que moi. Quel est ce merveilleux amour? Oh, quel merveilleux amour. Oh, quel merveilleux amour. Que Dieu aima un pécheur tel que moi. Si on peut nous projeter cela. Ce merveilleux amour. Et Christ s'est donné. Et Christ s'est donné librement pour moi. Cela coûta sa mort sur le calvaire. La langue humaine n'a pas de noble thème comme cet amour qui me sauve. Oh, quel merveilleux amour. quel merveilleux amour. Quel merveilleux amour. Que Dieu aima un pécheur tel que moi. Quel est ce merveilleux pour un perdu condamné comme moi. Pour un perdu condamné comme moi, le Père pourvu et le Sauveur mourut. C'est le rachat. Le rachat pour un esclave. Qu'il entend méprisa. Qu'il entend méprisa. Oh, quel merveilleux amour. Oh, quel merveilleux amour. Que Dieu aima un pécheur tel que moi. Quel est ce merveilleux amour. Chantons ce dernier couplet. Et maintenant il m'a pris comme un fils, me dit que je ne suis pas serviteur. Les cloches sont non loin. Ses bras sont largement hauts. Oh, quel merveilleux amour. Oh, quel merveilleux amour. Que Dieu aima un pécheur tel que moi. Une dernière fois. Quel est ce merveilleux amour. Oh, quel merveilleux amour. Oh, quel merveilleux amour. Que Dieu aima un pécheur tel que moi. Quel est ce merveilleux amour. Écoutez au ciel tout ce que tu as. Avec ton main levée. Combien Jésus-Christ est riche en bonté. Et toi, terre des hommes et bétail des champs. Oh, louez-le car il est bon. Écoutez au ciel, chantons-le ensemble. Écoutez au ciel et tout ce que tu as. Combien Jésus-Christ est riche en bonté. Et toi, terre des hommes et bétail des champs. Oh, louez-le car il est. Chantons combien il est bon. Oh, combien il est bon. Combien il est bon. Mon Seigneur, mon Dieu. Combien il est bon. Alléluia. Amen. Je le louerai encore une fois. Oh, combien il est bon. Il est bon. Oh, il est bon. Il est bon. Mon Seigneur, mon Dieu. Combien il est bon. Alléluia. Oui, je le loue. Avec deux mains. Il nous a créés. Il nous a créés pour la vie. Amen, amen, amen. Nous avons Péché et avons tout perdu. Mais
est bon. Amen. Il est bon notre Dieu. Mon Seigneur, mon Dieu, combien il est bon. Alléluia. Oui, je le louerai toujours. Et comme un agneau, il vint et versa son sang pour nous. Et depuis ce jour-là, nous, ô mort, où est ton aiguillon, ô tambour de victoire, oh, combien il est bon, combien il est merveilleux ce matin. Oh, combien il est bon, mon Seigneur, mon Dieu, combien il est bon, alléluia. Oui, je le loue. Pareil à un aigle, oh, pareil à un aigle, pareil à un héros. Il voit tes besoins, mon frère, il voit tes besoins, ma soeur. Nul n'est en danger. Oh, et à chaque tour, ne craignez rien car je suis là. Ne craignez rien car je suis. Chantons combien il est bon. Oh, combien il est bon notre Seigneur. Déclare-le encore ce matin. Mon Seigneur, mon Dieu, combien il est bon, alléluia. Oui, je le loue. Et comme une poule, oh, et comme une poule en tout. Jésus nous entoure. Et prends soin de lui. D'où viendra l'orage? Viendra l'orage qui le saura. Je suis plus qu'en sécurité. Je suis couvert par le sang de l'agneau. Oh, combien il est bon, combien. Oh, Jésus, combien tu es bon. Combien tu es merveilleux. Mon Seigneur, mon Jésus, combien il est bon. Avant de prier, nous allons chanter ce dernier couplet avant d'entrer dans la prière. Oh, moi je loue avec nos mains levées. Loue et j'adore mon Seigneur. Oh, pour tous ceux qui ne font faire pour moi. Cesse de faire pour moi. Oh, je le puis. Je ne puis compter ses nombreux bienfaits. Oh, combien je vais l'adorer. Oh, combien je vais l'acclamer. Combien. Oh, merci Seigneur. Combien il est bon. Combien il est bon. Élève ta voix vers le Seigneur. Dis-le combien il est merveilleux. Combien il est grand. Combien il est puissant. Oui, je le louerai. Élevons nos voix vers le Seigneur. For it's God's purpose that His torchlight of freedom will burn until the coming of the Lord. And no powers can blow it out. They will only make it burn brighter as they blow. It's been proven through the ages that persecution strengthens the church. Car c'est le dessein de Dieu que son flambeau de la liberté brûle jusqu'à la venue du Seigneur. Et aucune puissance ne peut éteindre ce flambeau. Elles auront beau souffler, il n'en brûlera qu'avec plus d'éclat. Tout au long des âges, il a été prouvé que les persécutions fortifient l'Église. And Daniel, not knowing how God was going to do it, and not knowing whether God was going to do it, but knowing that He was able to do it, and knowing that something down in him told him so. See, God had a purpose. He had everything working to that purpose. Daniel ne savait pas comment Dieu allait le faire. Il ne savait pas si oui ou non Dieu allait le faire. Mais il savait que Dieu pouvait le faire.
Oui, elle savait qu'au fond de lui, quelque chose lui disait cela. Voyez, Dieu avait un but. Il faisait tout concourir à ce but. And all today, no matter how indifferent we seem to be at times, and how strange things goes, and how the church gets in this condition and that condition, it's all the divine purpose of God to mold us and make us in His own way. Amen. Who knows how to fashion the material more than the Creator? Et aujourd'hui, peu importe que nous ayons parfois l'air d'être indifférents, que tout aille de travers, et que l'Église se trouve dans telle situation ou telle autre situation, tout ça, c'est dans le dessein divin de Dieu, afin de nous modeler et de nous façonner à sa manière à lui. Qui sait façonner la matière mieux que le Créateur? And the lions could not eat the prophet because God sent an angel. He had an angel standing present to protect this prophet because God had a purpose. He wanted to show that self-styled king His mighty hand and His purpose. Et les lions n'ont pas pu dévorer le prophète, parce que Dieu avait envoyé un ange. Il avait dépêché un ange qui se tenait auprès de ce prophète pour le protéger. Parce que Dieu avait un but. Il voulait faire voir à ce roi prétentieux sa main puissante et son dessein. I think that's what's going on today. That God is getting a people ready. That He can show His mighty hand to fulfill His mighty purpose. Oh, I'm so glad this morning that He lives in my heart. That He is not a dead God. He is a living God. And way down in me. À mon avis, c'est ce qui se passe aujourd'hui. Dieu est en train de préparer un peuple afin de manifester sa main puissante pour accomplir son puissant dessein. Oh, combien je suis heureux ce matin qu'il vive dans mon cœur, qu'il ne soit pas un Dieu mort. Il est un Dieu vivant. Et tout au fond de moi. Yesterday morning I was sitting in a barber chair to get a haircut. A young fellow was cutting my hair down at Brother Egan's shop. And I was just sitting there with my head down and I've been so tired. Hier matin, j'étais assis dans un fauteuil de coiffeur pour me faire couper les cheveux. Un jeune homme me coupait les cheveux, là, dans la boutique de frère Egan. J'étais assis là, la tête baissée. Et oh, j'étais si fatigué. My meetings has been so long and I'm trying to get away in the morning for a little rest before this next services begin. And I was so tired to seem like my heart would just quit beating. And while I was sitting there, all of a sudden I could hear everyone talking. It seemed like I was out in space. Mes réunions ont été très longues et je compte me retirer demain matin pour me reposer un peu avant le début des prochaines réunions. Alors, j'étais si fatigué qu'il m'a semblé que mon cœur allait cesser de battre. Et tout à coup, j'avais l'impression d'être dans l'espace pendant que j'étais assis là et que j'entendais tout le monde parler. I thought, have I had a heart attack? And I'm just leaving from this barber chair. I thought, wonder if that's what's taking place. I felt my hands was numbed, and my heart seemed like it was quit beating. Je me suis demandé, ai-je fait une crise cardiaque et que maintenant je suis en train de quitter ce fauteuil de coiffeur pour l'au-delà? Je me suis dit, je me demande bien si c'est ce qui est en train de se produire. J'ai palpé mes mains, elles étaient engourdies. Et j'avais l'impression que mon cœur avait cessé de battre. And I thought, oh, but there is the gospel's got to be preached. And there is no power that can take me until God's purpose is fulfilled. There is nothing that can hurt me.
Not a thing until God's purpose is fulfilled. Je me suis dit, oh, mais l'évangile doit être prêché. Alors aucune puissance ne peut m'emporter tant que le dessein de Dieu n'aura pas été accompli. Rien ne peut me nuire, absolument rien, tant que le dessein de Dieu n'aura pas été accompli. And when that is fulfilled, I want to go with His purpose. When He's finished, then I am also. When He's finished with me, I'm finished with life. When He's finished with you, you are finished also. So what difference does it make? God holds it all in His hand. Et quand son dessein aura été accompli, je veux partir selon ce dessein. Quand lui, il aura terminé, alors moi aussi j'aurai terminé. Quand il en aura terminé avec moi, alors j'en aurai terminé avec la vie. Quand il en aura terminé avec vous, alors vous aurez terminé, vous aussi. Donc, qu'est-ce que ça peut bien faire? Dieu tient toutes ces choses dans sa main. Whether we are young or old, we do not know when God's purpose will be fulfilled and finished. God takes little babies sometimes to show that He can guide their little soul. Everything He does is for a purpose. Que nous soyons jeunes ou vieux, nous ne savons pas à quel moment le dessein de Dieu sera accompli, achevé. Parfois, Dieu prend les petits bébés pour montrer qu'il peut guider leur petite âme. Tout ce qu'il fait, c'est dans un but. He said not even a sparrow can fall from the heaven without Him knowing it. Everything goes for His purpose just at the hour and at the time. It's all in His divine plan. Nothing can destroy. Il a dit que pas même un passereau ne peut tomber du ciel sans qu'il le sache. Toute chose concourt à son dessein, exactement à l'heure et au moment prévu. Tout cela est dans son plan divin. Rien ne peut détruire. How it was an assurance to Abraham after he had found God. I know that God had a purpose. That in this purpose He was going to bring through Abraham and Sarah a son. And through this son, Isaac, was going to come the Lord Jesus. Quelle assurance c'était pour Abraham, après avoir trouvé Dieu, d'apprendre que Dieu avait un dessein. Et selon son dessein, il allait produire un fils, par Abraham et Sarah. Et c'est par ce fils, Isaac, qu'allait venir le Seigneur Jésus. And in this purpose, He was bringing forth Sarah and Abraham, and was going to make them a great people, and bring the son, taking the very worst persons that could be to do it with. Selon son dessein, il allait susciter Sarah et Abraham, faire d'eux un peuple puissant et produire ce fils. Et il a choisi les pires personnes possibles pour accomplir cela. How strange that God moves in mysterious ways. Well, it looked like if He'd wanted to bring a child to the world like that, He'd have got some woman that was fertile. It looked like He'd have got some man that wasn't sterile. Comme c'est étrange, Dieu agit vraiment de façon mystérieuse. Eh bien, on se serait attendu, s'il voulait faire venir un enfant au monde comme ça, à ce qu'il choisisse une femme féconde. On se serait attendu à ce qu'il choisisse un homme qui n'était pas stérile. Like Abraham and Sarah had been married for many, many years. And she was unfertile. She couldn't raise a child. Well, it looked like then he would have got some young woman that was fertile that could have brought this child. Quant à Abraham et Sarah, ils étaient mariés depuis de très nombreuses années. Et elle n'était pas féconde. Elle était incapable d'élever un enfant. Eh bien alors, on se serait attendu à ce qu'il trouve une jeune femme féconde, qui soit capable de donner naissance à cet enfant. But God likes to display His grace.
God likes to take something that isn't nothing and make something out of it. For He's Creator. That's why He took you and I. Mais Dieu aime manifester sa grâce. Dieu aime prendre une chose qui n'est rien et en faire quelque chose. Car il est créateur. C'est pour ça qu'il nous a pris, vous et moi. We were nothing that He might make children of His own out of us who were wretched and miserable and lost and blind and unlovely, to make us His lovely children. It's God's purpose to do so. Qui n'étions rien, afin de faire de nous ses propres enfants, nous qui étions malheureux, misérables, perdus, aveugles et haïssables. Il a fait de nous ses enfants bien-aimés. C'est dans le dessein de Dieu d'agir ainsi. And then again it looked like God would have took a young woman and a young man to have done this. A young woman and a young man who had just been married. Et on se serait attendu à ce que Dieu prenne une jeune femme et un jeune homme pour accomplir cela. Une jeune femme et un jeune homme qui venaient tout juste de se marier. He would have said, now you've had no children, and I'm going to have you your first son to be born, and he's going to be my Isaac. Il leur aurait dit, voici, vous n'avez pas d'enfant. Je veux que votre premier fils qui naîtra, je ferai de lui mon Isaac. But God chose a man 75 years old and a woman 65 to do His purpose. To show that you can be both young or old, God can still and will work out His purpose. Amen. Certainly. And when Abraham was 75, he got the promise of God. He told it to Sarah. Mais Dieu a choisi un homme de 75 ans et une femme de 65 ans pour accomplir son dessein, pour montrer que peu importe si vous êtes jeune ou vieux, Dieu peut mettre son dessein à exécution, et il le fera. Ça, c'est certain. Ainsi, quand Abraham avait 75 ans, il a reçu la promesse de Dieu. Il en a parlé à Sarah. And now the devil said, you know what? I'm just going to delay that for a while. I believe if I'll get them so old, they'll lose faith and they'll know it can't happen. If they're already shaking at 75, if I can just keep that away for a while. Alors le diable a dit, tu sais quoi? Je vais retarder tout ça pendant quelque temps. Je crois que si je les laisse devenir très vieux, ils perdront la foi. Et ils sauront que cette chose-là ne peut pas arriver. Voici, ils sont déjà tout tremblants à 75 ans. Si je pouvais seulement retenir cette promesse pendant quelque temps. And he kept it away until Abraham and Sarah were stooped in age. Gray hairs and stooped shoulders. It just goes to show that nothing can defeat His purpose. Not even death can defeat His purpose. Et il a retenu cela jusqu'à ce qu'Abraham et Sarah soient très avancés en âge, qu'ils aient les cheveux gris et les épaules tombantes. Ça montre tout simplement que rien ne peut faire échec à son dessein. Pas même la mort ne peut faire échec à son dessein. Abraham was as good as dead, and Sarah's womb had been dead for 40 or 50 years. But nothing can defeat God's purpose. Abraham était comme mort. Et ça faisait 40 ou 50 ans que le sein de Sarah était mort. Mais rien ne peut faire échec au dessein de Dieu. Her body was old, it was wrinkled. The milk veins was dried up. Her heart was so weak it could not have went through labor. But God let us know there that His purpose will not be defeated. Son corps était usé, tout ridé. Les canaux lactaires étaient desséchés. Son cœur était si affaibli qu'il n'aurait pas pu supporter un accouchement. Mais là, Dieu nous fait savoir que son dessein ne peut pas échouer. He changed Sarah.
and made her a young woman again, and took a man 100 years old and turned him back to his youth. Il a transformé Sarah. Il l'a fait redevenir une jeune femme. Et il a pris un homme âgé de 100 ans et lui a redonné sa jeunesse. No matter how unreasonable it may seem, God gave the promise. And Abraham staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong, giving God praise, for he judged that he was able to perform what he had promised. Peu importe à quel point ça semble irrationnel, Dieu avait fait la promesse. Abraham ne douta point par incrédulité au sujet de la promesse de Dieu. Mais il fut fortifié, donnant gloire à Dieu, car il avait conclu que lui, Dieu, était capable d'accomplir ce qu'il avait promis. Then what should we be this morning? We are the children of his promise. We being dead in Christ, we are Abraham's seed, and are heirs with him with the promise. Alors, que devrions-nous être ce matin? Nous sommes les enfants de sa promesse. Nous qui sommes morts en Christ, nous sommes la postérité d'Abraham. Nous sommes co-héritiers de la promesse avec lui. Then no matter how much sickness comes, how kind of a death we die, how much poverty we go through, God's purpose cannot be defeated. He'll raise us up again. Because I live, ye shall live also. That's our hope. Alors, peu importe à quel point la maladie nous attaque, peu importe de quelle mort nous mourrons, peu importe le degré de pauvreté qui nous assaille, le dessein de Dieu ne peut pas échouer. Il nous relèvera. Parce que je vis, vous vivrez aussi. Voilà notre espérance. And I know today being my birthday, and I'm getting to be an old man, I look at myself in the glass, and I see that little boy that built this tabernacle is not that little boy anymore. He's becoming an aged man, stooping shoulders, the beard turning gray, hair going out. But nothing can defeat the purpose of God. Nothing can. Bon, je sais qu'aujourd'hui c'est mon anniversaire et que je me fais vieux. Je me regarde dans le miroir et je constate que ce jeune garçon qui avait construit ce tabernacle n'est plus si jeune que ça. Il se transforme en homme âgé, aux épaules tombantes, à la barbe grisonnante, en train de perdre ses cheveux. Mais rien ne peut faire échec au dessein de Dieu. Rien. Therefore I rest assured upon the promise, because I live, ye shall live also. I join with Job of old. I know my Redeemer liveth. And at the last day he'll stand on the earth. Aussi, je me repose avec assurance sur la promesse. Parce que je vis, vous vivrez aussi. Je dis comme Job autrefois, je sais que mon Rédempteur est vivant, et au dernier jour, il se tiendra sur la terre. It's a purpose that God has. I must serve this purpose. My life must be brought into His purpose and to His program. Each of us is that way. God has a purpose to work. C'est un but que Dieu a. Il faut que j'accomplisse ce but. Ma vie entière doit être amenée à son but et à son programme. Il en est ainsi pour chacun de nous. Dieu a un but pour lequel... Oh, Abraham could endure us seeing Him who is invisible, because it was the purpose of God that he know that God gave him the promise. Le vieil Abraham a pu persévérer, comme voyant celui qui est invisible, parce que c'était le dessein de Dieu. Il savait que Dieu lui avait fait cette promesse. And no matter how contrary everything seemed, God gave Abraham that promise. So God fulfilled His promise. He did to Abraham, He did to all of His children, and He will keep His promise. Alors, peu importe combien tout semblait contraire, Dieu avait fait cette promesse-là à Abraham.
Donc Dieu a accompli sa promesse. Il l'a accompli pour Abraham. Il l'a accompli pour tous ses enfants. Et il tiendra sa promesse. It was Moses, when he was taught in all the wisdom of the Egyptians, when he knew that God had a purpose in his life. C'était le cas de Moïse. Il avait été instruit dans toute la sagesse des Égyptiens. Mais il savait que Dieu avait un but à accomplir dans sa vie. It was Jehoshaphat, his mother, who took her darling baby, the prettiest baby in all the world at the time, a sweet little fellow, and put him in an ark and shoved him out into the Nile where the crocodiles was fat on little Hebrew children, because they'd been feeding them to the crocodiles. C'était le cas de Jochébed, sa mère, qui avait pris son bébé chéri, le plus beau de tous les bébés du monde, à cette époque-là. Un doux petit enfant. Elle l'a mis dans une arche et l'a poussé sur les eaux du Nil, où les crocodiles étaient devenus gras à force de manger de jeunes enfants hébreux, car on leur donnait pour nourriture des enfants hébreux. And she took her baby and shoved it right out in the jaws of death, knowing this, that God's purpose could not be defeated. God of Abraham, take care of my child and bring him to the purpose that you have brought him for. Et elle a pris son bébé et l'a poussé là, en plein dans les mâchoires de la mort, tout en sachant ceci, le dessein de Dieu ne peut pas échouer. Dieu d'Abraham, prends soin de mon enfant et fais-lui accomplir le but pour lequel tu l'as suscité. There was enough water in the Nile to drown him. There was enough crocodiles that all the world could have swallowed him. He was God's chosen. And as he was God's chosen for that purpose, we are God's chosen today who believe in the resurrection of the Lord Jesus. Il n'y avait pas assez d'eau dans le Nil pour le noyer. Il n'y avait pas assez de crocodiles dans le monde pour le dévorer. Il était l'élu de Dieu. Et de même qu'il était l'élu de Dieu pour ce but-là, nous sommes les élus de Dieu aujourd'hui. Nous qui croyons à la résurrection du Seigneur Jésus. And there's no bombs, there's no hell, there's no nothing else can destroy God's purpose. We've got to go in the resurrection. It's a promise we have of God. God's purpose. Et il n'existe pas de bombe, il n'existe pas d'enfer, il n'existe rien d'autre qui puisse détruire le dessein de Dieu. Nous aurons part à la résurrection. Il le faut. C'est une promesse que nous avons reçue de Dieu. Le dessein de Dieu. And Moses, when he became full 40 years old, a middle-aged man, and he'd been trained in school, but God has such a rigid way sometimes of bringing his things to pass that he has promised. Et Moïse, un homme d'âge mûr de 40 ans, qui avait été instruit dans des écoles. Mais parfois, Dieu utilise des voies détournées pour accomplir ses desseins, ce qu'il a promis. How that he took Moses back at the backside of the desert and let him hear the screams of the hawks as he staggered in the wilderness. And as back there alone in the desert and the howling winds, the scorpions and the cobras, and alone out in the wilderness till he almost perished. Voyez comment il a pris Moïse là, derrière le désert, et lui a fait entendre les cris et percevoir les tourments, alors qu'il titubait dans le désert, tout seul, exposé aux hurlements des vents, aux scorpions et aux cobras, et tout seul, là dans le désert, si bien qu'il était sur le point de périr. There's nothing can defeat the purpose of God. God had brought Moses forth, and Moses had to do what God told him to do, because God's purpose cannot be defeated. Il n'y a rien qui puisse faire échouer le dessein de Dieu. Dieu avait suscité Moïse, et Moïse devait faire ce que Dieu lui avait ordonné de faire, car le dessein de Dieu ne peut pas échouer.
It was our character this morning, Job, that when he was in the deepest of his distress, when all of his riches had gone from him, his children was dead, his body was broke out in boils. C'était le cas de Job, notre personnage ce matin, quand il était au plus fort de la détresse et qu'il avait perdu toutes ses richesses. Ses enfants étaient décédés, son corps était couvert d'ulcères. And he was in the greatest distress that he was ever in, sitting on an ash heap, with the crock scraping the boils, and his wife in the door. Why don't you curse God and die? Et Job était dans la détresse, la plus accablante de sa vie. Il était assis sur un tas de cendres. Il grattait ses ulcères avec un tesson. Et sa femme s'est tenue à la porte et lui a dit, « Pourquoi ne pas maudire Dieu et mourir ?» When the members of his church had their backs turned to him for 7 days and accusing him, when they ought to have been comforting him. But they were accusing him of being a secret sinner, accused him of being a backslider. Les membres de son église lui avaient tourné le dos pendant 7 jours, et ils l'accusaient. Eux qui auraient dû le réconforter, mais ils l'accusaient d'avoir péché en secret, et l'accusaient d'être un rétrograde. It was in that great hour, it was in that great momentous time, that when God took Job to the sacred sands where he takes every believer, to an experience, unto the backside of the desert like he did Moses, unto the little secret closet where he took you, until the cold shed where I received it. C'est dans cette heure cruciale, c'est dans ce moment crucial, c'est à ce moment-là que Dieu a amené Job sur les sables sacrés. Là où il amène chaque croyant pour lui faire vivre une expérience derrière le désert, comme il l'a fait avec Moïse, dans le petit lieu secret où il vous a amené, dans le petit hangar à charbon où j'ai reçu cela. God has a place and a purpose and a time. And when he had Job in this condition, he had him on the sacred sands, for he was going to reveal something to him that would never go away. Dieu a un lieu, un dessein et un temps. Et quand il a plongé Job dans cette situation, il l'a amené sur les sables sacrés, car il était sur le point de lui révéler quelque chose, une chose qui ne le quitterait jamais. Oh, for those sacred sands. He has to take every real child there. He gets you on those places where there's no devil can ever come. There's no teacher can ever explain it away. He gives you something on those sands back there, that an experience that you'll never forget as long as ages roll on. Oh, ces sables sacrés! Il se doit d'amener chaque véritable enfant à ce point-là. Il vous amène à ces endroits où aucun démon ne peut s'aventurer. Aucun enseignant ne peut démontrer le contraire par ses explications. Là-bas, sur ces sables, il vous donne quelque chose, une expérience que vous n'oublierez jamais aussi longtemps que les âges se dérouleront. Oh, c'est une grâce que le Seigneur a fait pour moi. C'est une grâce que le Seigneur a fait pour moi. Il a changé ma vie, m'a rempli de
de son esprit. C'est une grâce que le Seigneur a faite pour moi. Oh, c'est une grâce, c'est une grâce que le Seigneur C'est une grâce qu'il a fait pour toi ce matin. Oh, c'est une grâce. C'est une grâce Que le Seigneur a faite pour moi. Oh, il a changé, Il a changé ma vie, m'a rempli il m'a rempli de son esprit. Chantons-le encore une fois de plus ce matin. que le Seigneur A fait encore une fois. Oh, c'est une grâce, c'est une grâce que le Seigneur a fait pour moi. Oh, c'est une grâce. C'est une grâce. C'est une grâce qu'il a fait pour moi ce matin. Oh, il a changé ma vie. Il a changé ma vie. Il m'a rempli de son esprit. C'est une grâce Que le Seigneur a faite pour moi. Oh, mon âme dit oui, mon âme dit oui. Oh oui, oh oui, Seigneur, mon âme dit oui. Oh oui, oh mon âme dit oui, mon âme dit oui. Oh oui, oui à ta parole, oui à ce message. Oui, Seigneur. Mon âme dit oui, oh oui, mon cœur dit oui, oh mon cœur dit oui, oh oui, oh oui, oh oui, Seigneur, mon cœur dit oui. Je veux que ma vie se conforme à ta parole, alors je veux chanter. Oh, ma vie dit oui. Ma vie dit Ma vie dit oui. Il dit oui à ta parole. Il dit oui à ce message. Ma vie dit oui. Oh, encore une fois. Oh, mon âme dit oui. Oh, mon âme dit oui. Mon âme dit oui. Oh.